dut al dîs, clami adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi fruts! Ben cjatâts! Savêso ce che o soi daûr a fâ? L'an passât mi soi tant divertide a fâ scherçs di Carnevâl a Chiara, che mi è vignude voie di preparânt tancj altris ancje par chest an. Cumò o stoi preparant robis che a fasin une vore stomi. Cognossêso il slime? Lu doprarai par fâ fente che al sedi snacai. Blah. O provarìn a fâlu insiemi. Sêso pronts? Us coventin robis une vore semplicis. Par fâ un snacai fent, us coventin trê sedons di detersîf pai plats, une sedon di bicarbonât, une prese di sâl, une tace di plastiche e une sedon. Mi racomandi, chescj materiâi o vês di doprâju simpri cul jutori di un grant. Metêt dentri de tace lis trê sedons di detersîf pai plats, une sedon di bicarbonât, une prese di sâl e messedait a dilunc. Metêt la tace intal congjeladôr par 30 minûts. Velu ca il slime. Uah. Mandi fruts! Benvignûts a cheste prime pontade di A part i scherçs. La prime vitime di cheste pontade di vuê e je la simpatiche e brave Chiara. Viodarês ce che jo, Fri e Uli i cumbinarìn. A son 5 mancul 20 di vinars ai 8 di Fevrâr. Chiara e je a cjase sô e e je daûr a fâ i siei solits compits di recitazion par cjase. Savint che Chiara e je un pôc stomeghine, o vin organizade une visite in ligrie a cjase sô, fasint fente di fâ robis che a fasin une vore stomi. Viodarìn cemût che e reaghirà Chiara e se e varà il cûr di dînus ce che e pense. Sêso pronts par tucâ te puarte di cjase di Chiara? Ma cui isal cumò? No spietavi nissun. Amîs, ce sorprese! Vignît sù, al è frêt di fûr. Mandi Daria, mandi Fri e mandi Uli. Ce biel vêus ca! Volêso fermâsi cun me a fâ mirinde? Sigûr! Mi stave juste apont brontulant la panze. Viodìn cumò cemût che e reaghirà Chiara ai nestris compuartaments. Daria e met i dêts intal nâs e si sente fasint fente che al sedi un compuartament normâl. Mandi, Chiara! Cemût stâstu? Dut ben? Sì, benon, graciis. O soi apene stade a fâ une biele cjaminade intal parc. Oh, ce biele idee che tu âs vude. Mi plasarès tant ancje a mi fâ bielis cjaminadis intal parc. Ce disistu se di doman o scomencìn a fâsi bielis cjaminadis insiemi? Sì, amîs, volêso mangjâ alc? Oh, sì, sigûr, o ai famone di cuant che o soi rivade. E cumò ce puartie di bon Chiara? E rive cuntune buine torte e Daria e je tant contente. Al pâr che i plasi un grum la mirinde. E mangje fasint colâ de bocje fruçons su la taule come une grande maleducade. E par finî si met lis mans in bocje par netâsi i dincj. Chiara e je simpri plui stomeade des sôs manieris e si cjate simpri di plui in discomut. Ah, ce biel mangjâ cuant che si à fam. Graciis, Chiara. Le âstu fate tu cheste buine torte? Sì, vuê di buinore mi soi sveade cu la voie di preparâ alc di bon pes mês gulizions. Mi rilasse un grum fâ dolç. Volêso ancjemò une fete? No, graciis. Tu sâs, ti ai imprometût a ti e al miedi che o fasarai un tic di diete e dopo magari o fasarìn ancje des bielis cjaminadis par movimi un pôc. Salût. Fruts, lu cognossêso chest cussin? Al è un cussin che cul aiar al fâs rumôrs malegraciôs. Lu metarai ca sot. Ma insubit, Daria! Va ben i dêts tal nâs. O ai lassât passâ che tu ti soflis il nâs su la mê tavaie, ma ancje pedeâ? Ma amîs, ma ce maleducâts! Ma di cuant in ca si compuartaiso cussì in cjase mê? O stais esagjerant! Lait fûr di ca! Chiara, al jere dome un scherç! Oh! Tu sês la nestre vitime di A part i scherçs! Chiara, al jere dome par viodi cemût che tu varessis reagjît ai nestris scherçs. Parcè che, come che za tu sâs, a Carnevâl ogni mateç al vâl. Joi ce stomi, no tu sâs, vê une pirule intal nâs. Cualchi volte le ai cerçade, no à savôr di marmelade. Maronute e à forme strane, jo tal zuri no je sane. Cjol subit un façolet, par che il nâs al sedi net. Ce che o dîs al è tant just, la cjançon e fâs discurs. Din dan, din dan don, e fâs stomi la cjançon. Ce che o dîs al è tant just, Fasìn cumò il zûc des robis che a fasin stomi. Cognossêso nons par furlan di robis disgustosis? E i vuestris parincj? Provìn a viodi. Induvine, induvinel, o soi tonde e maronute. Dentri il nâs o stoi dute dute. Ce soio? Sempliç, o soi la letare B, ven a stâi la pirule o cracul. Provìn cumò a viodi se tu o i tiei parincj o amîs o savês cemût che a puedin clamâsi ancje lis pirulis. O vês 10 seconts par pensâ a almancul doi altris nons. Lis pirulis si puedin ancje clamâ cagulis, cracui o crostis dal nâs. Lu saveviso? Brâfs! Savêso cemût che si clame par furlan chê robe verde o zale che e ven jù dal nâs, che o viodês inte letare A? Par furlan, la robe verde o zale che e ven jù dal nâs e che o viodês inte letare A si clame snacai opûr smoc o pavêr. Uah, ce stomi! A plene panse, di Futura Edizioni. Golaine, Free and Ulli. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. A plene panse. I love you. Figotimi. Free e Ulli a son amîs. Si vuelin un grum di ben. A Ulli il cacan i plâs di mats. A Free i fâs stomi. Wow! Ce emozion par Free! Ulli al fâs une sorprese a Free. Cucuc! Ce pecjât! Al tocje lâ. Maman! Bye! La moscje Ulli si poe suntun cacan. Al rive il crot Free e i domande: Puedio contâti une barzalete? E Ulli al rispuint: Sigûr! Baste che e sedi nete parcè che o stoi mangjant. Intun parc, un cjan i domande a di un cjaval: Parcè âstu lis narilis cussì grandis? E il cjaval: Prove tu a gjavâti lis pirulis cuntun çucul. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi Vigji! Ce ridadis vuê a cjase di Chiara. Jo, Free e Ulli o sin passâts li di jê fasint fente di capitâ par câs. In realtât al jere biel za dut programât par fâi un scherç. E je stade la nestre vitime di A part i scherçs. In pratiche, o vin fat fente di fâ robis une vore malegraciosis par viodi cemût che e varès reagjît Chiara. Par esempli, jo o soi jentrade cui dêts intal nâs, opûr mi soi netade il nâs su la tavaie, o mangjavi cu la bocje vierte. Robis che par solit une persone educade no à mai di fâ, eh. Mi soi inacuarte che tal imprin Chiara mi cjalave une vore stomeade e no veve il coraç di dî nuie. Ma cuant che mi soi sentade parsore di un cussin che cul aiar al faseve rumôrs malegraciôs, opûr cuant che Fri e Uli a àn fate partî la bataie cu lis cjartatis, si è une vore invelegnade e nus à parâts fûr di cjase. Ce ridadis! Tu mancjavis dome tu. Ben, sì, e je vere. Tu âs reson. Forsit o vin un pôc esagjerât, ma al jere dome par capî se Chiara e veve il coraç di dînus la veretât. Chest par fâus capî, fruts, che tra amîs, se alc no us plâs o us disturbe, o vês di vê simpri il coraç di dî la veretât. Ise vere, Vigji? Dut câs, a Carnevâl ogni mateç al vâl. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.